manomu-nomu pimpinan ni huriata no rombongan jongjong mahita saluhutna di inganat tabi. Hodul Mahita.
hamua kaamanani dohot inanani saluhutna ruas dohot parhalado asa tamulai ibadahon tabuat bima johudulap tak kamanginang kupangidohami ma sian holong ni roha tuhita saluhutna. Huhu tandului maka hudulat tabe masuk mahita tu ibadahta pinuji ma debata aman itu hata Yesus Kristus nau upasu-pasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Pinuji ma ibana nangaramoti dohot magkakali hita dimulu si kanupara. Taparade madirita, rohata, nang pikirata, laumar saur dohot debata, asa dapotan bohal hita dingoluta, marsangap maguarni debata marhite-hite par minggu tahun, atong tapuji maibana, di bagasan par sauran nabadia, marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Idama, hatop doauro, tiop manadi honwaing, asa unang adong na mabuat tu palmi. Haleluya.
Martangiang mahita. Halia manami na di banu agijang. Namadok mauliate do hami tuho. Ala di pabotohon ho tuhami marhiti hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sogot langit doho tano. Alay na hot do anggo hatam rudi saliling-liling na. Akup ni ikon patar do sugut saluhut jolma di julu ni habangsa paruhuman mi. Saya si maroham dihami. Pahot marohanami marhapor siaon di hatam marhite-hite tod di parbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang. Asa marlas ni roha hami paimay mahon ho. Jala asa dapot hami hanguluan na sorasuda. Amen. Maredehitas yang nomor 352. Tangion hamumba patik ni debata di mingkutas sadarion ima na di enet sian Markus bidu 10 ayat 15. Jadi ninda mama dok nasida lau mahamu tuliat portibion. Jami tahun hamu mabarita nauli itu nasa natinopa. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Maredehitas yang nomor 44.
Natopoti madosata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata, pargugo na sohatudosan jala amanami. Ujo hami do guarmu na badiay, ala natargugot hami marningot dosa nami. Say marasiniro hamahomida hamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma ala ni ami. Namate jala na hehes yan namate, namanaik tuban wagid jang doho mangodihon hami. Asi maruham di hami, say patoktong mahami, roha hamoliateon tuho, utod di parbadia, pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na birnit binahin ni dosa nami Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha, sayu nang tulak hami, say tangihon mahami, ho ali di bata ama, anak dohotod di parbadia. Amen. Bagabagan ni debata taringot to hasasaan ni dosa. Songonod do pakaholong ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon, hasaw nang mago ganup na porsya di ibana. Asa hanguluan na, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehitas yang nomor 543. Tangihon hamumahatan di debata, turpuk epistel di mingguon, tarsurat di Yohanes bidusada, ayat 10 sia 1 ayat 20. Disuruh aka Yahudi sian huta Jerusalem aka malim, dohot halak lepi manukun si Yohanes, ay ise doho, gabeon ma di hati dakon. Gabi di sukun nasi da maibana, atong isedoho, si Elia do ulaning, jadi di dokma dangyaw, panurirangi doho, dungi dia lusima dang.
Dunginin nama, suara ni nama jauh-jauh di halongo na doau. Patigor hamu madalan di Tuhan, songon naung nidok ni panurirang Jesaya. Jadi didok nasida mamanukun ibana, buasa madidiho ko, so manang Kristus ho, manang si Elia, manang panurirangi. Ibana doi na rosian pudiku, nahurang tama doau makarhari tali ni si patuna. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Maredehitas yan nomor 47. Tidakon mahapor siyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Aw por siyaw di debata jaro, ido aw pargugon sa hatudusan, na tumupawin tuhotan. Aw por siyaw Jesus Kristus, anak di debata jaro, nasasaday, ima natin buwan ni Maria, nagabi-gabi siya to di parbadia, ador suhabubuhan. Ido tuhatan tu mau mahirni di pamuhuman di silatus na matitarpajan bibana di hao ulor sila na tuwa tu balwa tu udul di tanong na munak mangulu di hari patulungan na manay tu suruh mangulu tu siyano di debata Jehovah amanay pargugo na suhatudusani isi may banay manunak suruh tu tanong mangulumi halak na mangulu dohot na mate au por sea dito di porbadia jala adong saradulia na badia ulia ako panhal Kristen at kanabadia dohot yakay na mando mulang mangulu sugod dahil hanak ng mate dohot yang ulwanas tapayutihut matikting ditong-atongan ni Parsaurata sa Daryon. Urian itu hata
tabigema titing namasa doh nang si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata Minggu tanggal 8 Desember tahun 2024. Titing namaragam nabarjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu apen na paduahon. Topik minggu pauli hamuma dalan di Jahuba. Guarni minggu nanengro ima minggu apen na patuluhon. Na paduahon papungu amplot apen. Di minggu sadarion papungu amplot apet dohita ima tu haperluan Natal di tonga-tonga ni Huriata. Tapasaha mayanong ditiki papungu pelia paduahot tujolo tu box na martutup na botar. Na patuluhon pelantikan pimpinan HKBP periode 2024-2020. Di hari Minggu sadarion di Patupa Huriata do pelantikan pimpinan HKBP periode 2024-2020 ima Eporus Pardita Dr. Victor Tinabunan MST, Sekretaris Jenderal Amang Pardita Rickson Hutahayan MTH, Kepala Departemen Koinonia Amang Pardita Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Marturia Amang Pardita Bernat Manik MTH, Kepala Departemen Diakonia Amang Pardita Eldarton Sibolon Demin, dohot 32 halak preses HKBP dipatupai di parmingguan pukul 10 na paupaton Natal Sikola Minggu HKBP Piaraja. Di hari Minggu sadario tanggal 8 Desember tahun 2024 patupon ni Huriata do perayaan Natal Sikola Minggu ima lingkungan Dolok Sinai maringanan di Gereja Tua Simang Maung Dolok masuk pukul 10 pitu wit. Di hari Kamis tanggal 12 Desember tahun 2024 patupon ni Huriata do perayaan Natal Sikola Minggu lingkungan Piaraja maringanan di gerejaon masuk pukul 10 wit. Di hari Jumat tanggal 10 Desember tahun 2024 patupon ni Huriata do perayaan Natal Sikola Minggu lingkungan Sion maringanan di gerejaon masuk pukul 10 wit. Na palimahon perayaan Natal kantor pos se Kecamatan Tarutung. Di hari Sabtu tanggal 14 Desember 2024 di Patupado perayaan Natal kantor pos se Kecamatan Tarutung maringanan di gereja masuk pukul 10 pitu wit. Napa unopon napa pituhon do napa waluhon boima taida di stensilan. Napa siahon bakti sosial Natal. Pinangidohom matu hita sude ruas ni Huriata asau kak marohata pasahaton silua Natal marumakon sembako, gula, susu boras, minyak goreng. Si pasahaton ni Huriata tu akaruas Natalu majalosa. Dihita nang mga lehon tapasa may songon sembako naung dito tuhon digijang. Boy mata pasaha marhite si tua lingkungan be manang tu kantor ni Huriata. Kaguar-guar ni napasahaton bakti sosial Natal, boy mata taida di stensilan. Napasapuluhon soso pinabotohom matu sude ruas ni Huriata HKBP Piaraja ala nagsalpu mana tahun 2024 tapasaha maka tanggung jawab ta ima peliat tahun doho celengan sanggorom boras na pasapulu sadahon ruas na barulang tahun kelahiran parhalado doho ruas HKBP Piaraja pasahaton selamat ulang tahun tu sude ruas ni Huria na barulang tahun kelahiran Mamuka tanggal 2 Desember sahatu tanggal 8 Desember 2024. Hatani debatana gabe ujahan di lasni rohamuna namadok. Ai naung gabe mamora do hamu di bagasan ibana di saluhunai. Di sadok hatai nang disude pangatusion. Sada Korintus bidusada ayat 5 tuhatama nama masu-masu hamu. Na pasapuluh hon majahat tona sinudigunang HKBP pa ono pulpituhon. Tona sinudigunang pa ono pulpituhon HKBP tanggal 21 tanggal 8 Desember 2024. Madapoton na pinarsangapan
sude ruas doho parhalado HKBP di inganan nabi. Tabema dihamu di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus Rajani Huriai. Mardongan roha mauliate di Tuhatan ta debata, doho lasni roha nasian Tuhata Yesus Kristus Rajani Huriai. Di patupa huriata do sinode godang pa ono pulupituhon. Mamuka sian hari Senin tanggal 2 Desember saha rodi hari Sabtu tanggal 7 Desember tahun 2024. Nama ringanan di Parhutaan Seminarium HKBP Sipaholon Tapanuli Utara. Dohot hari Minggu tanggal 8 Desember 2024. Ima pelantikan nadi patupa di HKBP Piaraja Tarutung. Dibuka do sinode godangi marhite ibadah dohot ulau nabadia. Ni dohotan ni 1786 halak torop ni ruas sinode godang. Rapon tamu enaro sian Northwestern Diocese of the Evangelical Lutheran Church in Tanzania. Pendeta Dr. Elmerek M. Kigembe, Ketua Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia PGI, na terpilih Padita Jacqueline Fritz Manufuti, Suang Songoni nang Ketua Dewan Ekonomi Nasional, Jenderal TNI Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan. Rapon aka undangan narosian pamareta di Kabupaten Tapanuli Utara, Kabupaten Toba, Kabupaten Samosir, dohot Kabupaten Hubang Hasudutan. Merdala do sinode godangi di bagasa todi nama saidame, uli di bagasan hasadaon dohot sonang ni roha, sinodangan ni tema, alai pai baru hamuma dirimu di bagasan todi ni rohamuna. Efesus 24 ayat 27. Dohot subtema di bagasan holong nasian Kristus, dohot hasadaun ni todi parbadia namar situtu do HKBP pai baruhon padan hadirion budaya dohot hatauon ni pangulana ruasna nang institusina patuluson ulaon pajauon ni debata tuhuriana di Portibion. Marhiti tema dohot subtemahon dijauhon HKBP sadok ruas ni sinode godang dohot sude ruas ni huria marsasahalak dohot hatopan laho pai baruhot diri mangulahon pajauon ni debata tu HKBP asagabe pasu-pasu tu Portibion. Di bagasan roha mauliate tu debatado sadok ruas ni sinode godang majalo barita jujur tahun manang berita pelayanan ni opui eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Nama kangham sude laporan pangulaun ni Sekretaris Jenderal Padita Dr. Victor Tinabunan MST, Kepala Departemen Koinonia Padita Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Marturia Padita Daniel TA Harahap MTH, dohot Kepala Departemen Diakonia Padita Deborah Purada Sinaga MTH, periode tahun 2020-2024. Suang songoni manang laporan pangulaun ni Ganup Yayasan, lembaga, badan, komisi, komite, tim dohot pangulaun ni sude preses di na 32 distrik di HKBP. Sude pangulaun saleleng periode 2020 sahatu 2024 kabibohal doi dohot ojahan di HKBP laho sumakapi dohot patuluson transformasi pai baruhot diri dohot padan ni HKBP nuang nang tutiki naro laho mangguhi pajauon ni debata asa gabe pasu-pasu tu Portibion. Tapuji ma tuhata ala dipatau tuhata do sinodei manotopon rencana strategis HKBP 2024-2020 akalaka transformasi manang pai baru diri
jala akadalan patuguhon sentralisasi parhebengon HKBP tujulu. Sinode kodang pa ono pulpituhon HKBP on, imagabe sinode kodang periodisasi di HKBP, domu tusi di patu pado pamiliton tuuluan di sadok HKBP periode 2024-2020 lalu. Imamarhite nama milit Eporus, Sekretaris Jenderal, Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, Kepala Departemen Diakonia, dohot 32 halak preses, 32 distrik di HKBP. Di paujung do sinode gorang pauno pulpituhon HKBP on, marhite partangiangan pangujungi di hari Sabtu, tanggal 7 Desember pukul 11.30 dungi diudutima tu ibadah pelantikan ni uduan ni HKBP ne baru periode 2024-2020 lalu di hari Minggu tanggal 8 Desember 2024 di gereja HKBP Piaraja Tarutung. Tung takas mata buat di tangyangta asa lam tulus nasa haputusan ni sinode gorang pa ono pulpituhon HKBP on, dohot sude uluan natar pilit manguluhon HKBP periode 2024-2020 lalu di pargogoi jala di parbisuki tu hatta laho manguluhon HKBP songon anak mata dohot pamatang ni Kristus tu 4 tahun naroon mangkohi ulaun pai baruhot diri dohot mangoloi pajauon ni debata asagabe pasu-pasu huriata HKBP tuliat portibion dohot hasangapon di debata ama anak dohot todi parbadia. Semenarium HKBP tanggal 7 Desember 2024 mardongan tabe dohot tangiang atas guarni ruas sinode godang HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Eporus HKBP 2020-2024 tertanda tangan. Titik parhepengon kamang dohot tamak kenang boima taida di stensilata melutung adong nasana di panuraton ni aka angka manang aka goar boima talaporhon tu situa lingkungan molse tu kantor ni huriata. Songonima titing namasa dohok nanaing spamasaun di tonga-tonga ni huriata tu hatama nama masu-masu hita sudena. Ditiki maredehita sian nomor 40 sada laus disima tapasahat peleata sada A dohot sada B marede mahita.
Ameni debatana sumurung sian saruh naroha, ima mangaramoti ka ate-ate doho pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Tuhita sudena dihaholong itu hatta, hita na di bagas garejaon, suak songoni manang madohoti ibadah tahun marhite channel YouTube HKBP, suak songoni manang marhite-hite siaran NTV di sadok inganan Nabi, nuaing takasma tajakon hata ni debata barita nauli di Advent padua hossadarion. Tersurat di Yesaya bid 20 mamuka ayat sada sahrodi ayat 5. Apuli hamuma bangsoki ninna debatamuna. Hata apul madok kamu turohani isi ni Jerusalem. Jala jauh kamu matu nasida nunga marujung paru kilonna. Ainunga salese dosanai. Ainunga di jalo siat tangan di jahuba silopit dua sikak ni saluhu dosana. Suara ni na jauh di halongonan, pauli hamu dalan di jahuba, patigor hamu diadaran dalan balubung di debata. Ikon guhad do nasarura, jala parejeton nasa duluk dohot butul-butul, jala gabe na hornop na marnakok tuat, jala gabe rura tanggurung ni duluk. Jadi patarma hamuliaon ni jahuba, jala sange nasa sibuk marnidasa, ai pamangan ni jahuba do madok. Ido sahakna, tuhita dongan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus, adong do opat minggu Advent di hita, jala penekanan mangihuton tahun manang kalender gerejawi, ia Advent parjulu, ima namartemahon haroroni Tuhani di hari parpudi. Jala tema odolan ni Advent na paduahon, ima hamubaw ni roha, lau manubu Tuhani. Advent na patuluhon, tuminggu naro, ima namarodolan, si palua do Tuhan, nanaing roy. Jala di Advent parpudi Advent na papaton. Ulup-ulup manang las ni roha na balga manomu Tuhani. Ido anggo situhu na di patupuntomu sian mula ni huriai nagabi odolan ni Advent na parjulu sahatu na papaton. Nuaing di Advent na padua honon, namartemahon hamubaw ni roha, lau manomu Tuhani. Jala imanuaing natatangihon marhite barita nauli, na di Yesaya 40. Hata ni Tuhata, natatangihon sadarion ima, na di suarahon, uju terbuang bangsa Israel selatan manang Juda di Babel. Di uhum debata bangsona, borak doi borat, marukil nasida. Alai dipake debata do panurirang, mamakulingi bangsona pabua, dang marujung di uhuman, dang marujung di habuangan nasida, adong do obas haluaon. Odo barita nauli hamuak kadongan, tusadok bangsoi na julu, jala barita nauli naktuhita di partikianon. Sadasian sadok barita nau balga di hatan itu hatan nata begion ima na di jou jala di goari di bata bangsoi na julu bangsona bangsoki ninna. Jala lo sido nata haporsiai odo sada barita nau balga tuhita sadarion hinaholongan ni Tuhatai pabua na di jou jala di goari debata hita sude bangsona odo anggo barita nauli na matsai arga sudedo sadok portibion napuna ni debata jadi-jadian ni tanganna
Alay taringot tuhita akan auk tinobus ni budar ni tuhatai surungdo di guari ibana hita bangsona. Dia mana nadidok nyon hama kadongan. Molo didok hita bangso ni debata. Lapatan ni nama dok pabua napunana do hita sudi. Ruas na do hita. Di topok do hita di ragam ni parngulut tabi. Tidak ada sejengkal tanah pun yang tidak terjangkau oleh Tuhan. Di dia pehita, ala bangsona do hita, dijangkau do hita, di ragam niak kainganan, di ragam niak parnguduon, di sido tuhata. Ale terlumobi songon bangsona hita, di pasaur dirina tuhita, ditobus hita dohot mudar ni anakna na argai. Jala lubi siene, hamok kadonga sahaporsion bangsona hita, lapatanna haholonganna do hita. Sahalinai bangsona hita manginang haholonganna do hita. Aleh upamanat sehirna sorong do perubahan ekspresi manginang dukudok sono hapiar gahian biasa-biasa do hida. Sa songoni hita naking de baga tegang otong do songoni. Hape apala si tuhu bangso ni debata hita hina holongan na hita. Ngamulay niyan na dok songona minar di ba niyan. Muli ate ma itu atay. Ima hina arga ni hita na di doktu hatai bangso na hita, hinaulongan na hita. Jala odro sa sitong na mabek kita marpos ni roha di nguluon, ala songo dia pe nguluon, di hati Indonesia mau doa sabui tongaka suduk no poso, tarsongonon hama kamangkenang. Allah itu jauh lebih mengenal kita ketimbang kita mengenal diri kita sendiri. Dan Allah itu jauh lebih mengetahui apa yang terbaik dalam hidup kita ini ketimbang kita mengetahuinya. Tetapi jauh lebih dahsyat, lebih besar dari situ. Allah kita itu jauh lebih mengasihi kita ketimbang kita mampu mengasihi diri kita sendiri. Debata nama kaholongi bangsa naon na jolo nakpe marukil di pembuangan terdok penjara alai sai di pehutihut tuhatai di patongon jala di surirakon na adongdo haluaon alanima hamuakadongan saha porsiaon ruas dot perhala dunia kebedi sadok portibion siana sarohatta masadarion di bagasan lasni roha olop-olop madok Tuhan bangsom dohami ruas mudohami haholongam mudohami dia pulhodo hami molonunga songoni pangukota marhite panadauta songo dia pabahenan itu hatai na tutusi tutuhita bangsona sianom mahita boy mangalaka tu namangihut hamokamang hamokenang dia may molos songon hita bangso ni debata na disarihon na dia puli oddo gogota gabe alat di tangan itu hatai gabe si pangapul tuaka na humaliang di hata heber dakpola nian pagudak kuta pikir itu son holap pemurah kita do hata apul-apul na idok di turpuk taon ima di hata Ibrani manang hata Heber nahamu hataon adong dua lapatanna nahamu di hata Heber boy duina parjolo panol solion alena padua hon nahamu boy dui songon nata bege di turpuhon ima apuli lapatanna margogoihon menyemangati patogu pakirimon tuak kana marukil, tuak kana mangadupi hasusaan. Jadi boy dohonota ia situhuna intina molo hita naung diapul tuhata naung marsaulihon
dengan basana ala diain hita gabe bangsona dipakai tu hatai mahita tong songo si Jeremia di son lao pasahaton apulapul nasiat tu hatai daksia dirita lao patupa akan dengan menyemangati mangapuli akadongan nahumaliang. Bui mahita hadir sebagai bagian dari solusi, bukan memperparah apalagi sumber masalah. Dia kaparngoluon di ragamnya kaparukilon namasa di tonga-tongan yang kanahumaliang masyarakat. Alayala panurirang Jeremia Yesaya dipakai tuhatai parjulu sahali yang manginang paluas hamuma parjulu hataon sahat tuhita tuhamiak kana poson itu hatta aliding gaddo tong bui bigio muna kamanginang ruas ni huria asa dohot tamu manangyakon bui dotong dohot hamu mangapuli hamiaka pangula nagoktikki ala taida diso dipakai di batado panurirang parhitianna pasahaton apulapulna tarida do hasetiaon nyaka panurirang patulus parsurun itu hani daksiat diri nyaka panurirangi apulapuli nasiat Tuhanido nadi pakai Tuhanido panurirang lao pasahaton apulapulna jalaido nataha porsiai di HKBP nadi pakai Tuhatai do akana posona padita do sudi pangulagok tiki nang perhalado gabe alat di tangan itu hatai pasahaton apulapul patoguhon haporsiaon menyemangati dalam panguluan siganopari jala khusus bari tanauliom tuhita sudi perhalado asanggiat hadir hita mabuan apulapul mabuan semangat mabuan hatutugu ni haporsiaon tuak kana pinasaha ni tuhatai itu hita didok opui Johannes Warnek sahali tiki marjamita nasida di penah bisa di padita jala sangado niedarkon na 10 tahunon torop akadongan pangulagok tiki ubotosa dohot kalima na jepek nikutip songonon didok tuhat ta Jesus na marnida au marnida amai molo di ida halak hita di sona kaparhalado naing madapot idaw nasida Kristus di parangetta dohot pangalahota tutu daudo behita siap parohawan ni Tuhani ala ikot tarida deba sian harohawan ni Kristusi di parangetta holong ni roha serepna labokna asini rohana habasaonna naik songon gambaran ni Kristus hita di panoknoti portibion luar biasa meneguhkan menyemangati hita ala di pasahat tuhatai dak panurirang ale ulaon ha panurirangon di pasahat tuhatai itu hita aka parhaladona jala sipata bui do aka manginang nang ruas ni huria ni HKBP si pangapul tuaka parhalado marhite dia tangnya kok kamu ma kamanginang akan aposon itu hatta na marhubas di HKBP on molo songon na diberek kamu sipata soratan akka pangula ni huriatta pagi dua na manginang apulapul ma menyemangati mabek kamu ayo lu disipata mamikirhon habis sermon akamata pangulagok tikyo songon na tegang alidiba akamata relax maju amang ba om maju pasi sigare mu inamu se dang jalan keluar ya manginang dang apula puli ale amang relax maju hamu om maju manuhur jus asa sigar hamu bagian ni nama ngapul do ya kamanginang doh ma hamuna kamanamina inanami sude ruas ni HKBP dohot gabe alat di tangan ni Tuhatai asang giat songon nata bigin king ala si pangapul doa ka pangula
ni HKBP akaparhalado ni HKBP asang giat boy takas akapangulan ni HKBP songon hasil tiaon ni si Jesaya majalo ulau ni si pangapul tubang sway naik songoni sudi akapangula parhalado ni HKBP gabe si pangapul di tangan itu hatai meneguhkan haporsiaon paneakon akan nasorat tuaka nahumaliang alehita sudi sama ruas pihak kamanginang masih pulam masama hita marhite-hite apul-apul nasihat tuhatai marilah kita saling menghibur satu dengan yang lain pasti dua dong akan marsak di humaliakta buido na mga puli hita tua kadongan marhite sakababahata na mga labohi na menyemangati na patuguhok kaporsiaw buido marhite na maredde hita gabi tarapu lakadongan alag bukwed de tepe macay takas na bui manugu hita mangapul rohata mangapul rohanya kadongan molo si patah soratan nguluon sorata dongata tay deho bukwed de tay dang namar guguau molo sohodiau ipe donganiau di tanaon tay dehon marhite-hite haporsiau na tugua sanggia marhite-hita hatata edeta gabi si pangapul hita songon nataro naking kita hadir sebagai bagian dari solusi bukan memperparah apalagi sumber masalah bui dudak sadar hita manginang ngamar sitawono dongan ngadok dohat dongan hadir hita gabi patabba sitawonon na dakku boto mang nahi adi alami hamu alau hea dosa diri diki marsahid sada ina posadi rumah sakit rodongan na sapunguan marnonang juliling badungi markormusema parari kamison ngadongan na marsahid isi badungi madokata tulu gajang-gajakian dungi martangiang mamusay si tua tiki dakpola si dogwa margana kadang na binoto gajang ni tangiang non ba amen nin nga ngaping sabbe na marsahito kita hadir bukan sebagai solusi tetapi justru bisa tanpa sadar harorota dak si pangurupi atik tungadong akan na marsak atik tungadong na marsahit holad diboto holong rohata hadir hita sangobas jepek tangyakta si pangurupi somal do hita manginang mga leoping hiburat tuak kadongan na marsitaonon say pinamanat marpunguan ro boido lobi 10 punguan sado punguan madokata 5 saruba do niya katana gabi tabba si taonon ni na marsitaonon holam manaw si taonon ni nga borat pabibigay hatan niya ka madokata pingatabbaluja. Bagaimana supaya kita hadir songos si pangapul ke hadirata makihei dohot patuguho kaporsiaon paneakon akadongan namar sitaonon sudah manang aka yanak kota taurupi supaya semua generasi muda kita betul-betul sama-sama saling menghibur takuboto manang nataida do kecenderungan di zaman nakamanginang karena posok tahun nak lebih sejahtera secara ekonomi. Ale gudang dua remaja pemuda tahun waing na berada tanda kutip dalam penjara. Marhite ragam bohado hita akan atoras perhalado sesama pemuda untuk saling menghibur, saling meneguhkan pakioni tuhatai. Adong guna perpudios ada studi nama dok generasi nuaing adong na ginuaran strawberry generation. Generasi strawberry. Omma generasi sa sitong na siya segi ekonomi sejahtera dan adong na hurang alay na murah-murahan patah hati. Na murah-murahan stres do takanasing. Gudang gunwaingon i Jakarta do bigi. Na tinggal lakare majato di Ragunan. Ragu dalam penantian. Si rupot tadon. Pabua baga-bagan itu hatai masa depannya ke generasi tahun.
ada di tangan Tuhan. Buasa masa nasongonon, taparwaon, ke generasi kita, terkhusus kepada anak-anak kami, dimanapun pemuda remaja HKBP. Alamar media sosial lu iba saya pinamana tak kamanginang, songo dia di baka remaja tahun naik ko perlu, tahibur, tak apuli asang giat gabi generasi na tangguh. Saya pinamanat aka postingan ni remaja tahun, hiado tok terjahau remaja pemuda ni HKBP, di surat di postingan na pagi-pagi cap itu, kecewa tingkat dewa. Harun masa, tu remaja tahun, hidup sejahtera, radidu iban natoras sudi, alai kecewa tingkat dewa, pagi-pagi cap itu, apalagi manobotari kecewa tingkat dia maon, remaja tahun. Saksoni du hiatok kusuk hubigi, huida tok postingan andilau ina ya haron naraku iba ini turune muse antara dilema dan galau inna mana muse o manueng diba karemaja tau perlu amanginang songon na pinabuan itrupuhon hiburkanlah apulima dia do namasa nuaik tua ke generasyon hobas mahita surya kana poson itu hatta akana toras asang dia gabe generasi na tangguh na sida tua katiki na mangihut asa parhapor siaon na toguna sida di bagasa pernguluon manomu menyongsong masa depan ala di jolo do tuhatai pai mahod dada holat di masa lalu tuhatai ala di menapaki tahapan-tahapan kehidupan ke masa depan Tuhan juga campur tangan ala itu sudi mahita nahina holongan itu hatta nuaing parhalado nang ruas ni HKBP na poso na magudang ng lansia naing apulapul nasiat tuhatay manubuhon hamubaon jala ido tema ni advent na paduahon molo didok nakin apulihamu paulihamu dalat di Jahoba patigorhamu dia darat dalam balubung di debata ikon gohad do nasarura jala parejeton nasadolo dohok betul-betul jala gabe nahornop do namar nakok tuat jala gabe rura tanggurung di dolok dak pula gajak patorangonon situhuna amanginang songon na pinasaha ni si Johannes Ido di pada baru di Lukas sadaya 10 pitui jala na diju si Johannes lau pasahaton songo dia pangaradeon majakon ia nanidok na pature dalat dison ima marpartalia tu hamu bau niroha nagabe situhuna asaboha amanginang ima dia ya perpuri nakil hinariko ni hamu bau niroha didok desi jadi patarma hal hamuliau ni Jahoba sahalinari jadi patarma hamuliaon ni Jahoba di padumu hamubaon tu asa patar hamuliaon ni Jahoba nandidok niona kadongan saha porsiaon nana puna ni debatado hamuliaon manang hasangapon tabi gidui di berita nauli duk tubuh Tuhatta Yesus suara ni suru-surua dot parangap parbanua gijang mamuji debata madok hasangapon madi debata di dia dotae di gijang dungi dame ma di tanon dang na kebetulan urutania kamanginang daw bersengaja doi taida na duai napunani si hasanga pomolidok hasanga ma di debata di gijang dame ma di tanon ikos songonido asabui denggang ulon ikon napunani debatado hasangapon asabui mardamesona kita di hasianganon ikut debatado na puna hasangapon asa mardame hita do dirita sadiri ikut na puna ni debatado hasangapon asa mardame hita sama hita jala ikut na puna ni debatado hasangapon asa gok dame tanoon ido nang natabigi tatangyak koduan non nakadongan ditangyang aliamanami namadok ay hodo na puna harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon sa liling nililing na napuna ni debatado hasangapon
Atik tuk tarujuk kita kadongan maniopi hasangapon naso napunata. Alay napuna ni debata. Tapaula ma kadongan tutuhata hamuliaon hasangapon. Asa mardame sonak kita di tanoon. Asa mardame gok tanoon. Alani lo mengunjungi hamu kadongan tarsongonom ma pinasahat. Bangsone debatado hita. Hina holongan ni debatado hita. Daksikop hita di adopanna. Adong bedo hahurangata. Sipata dipicak tuhatai hita. Alai dak tarsirangi sian holong ni rohani tuhatai. Naso jupak kita sian usahata sadiri, sian gogota sadiri, sian sinadongata. Ido dipatu-patu hatai, ima haluaota di tanoon, nang haluaota sugut di harajaon nama noktonge. Alani, las marohata. Jala terpancar ma las ciroha pujiatai di ngoluta siganopari. Amin. Ali Tuhan, mauliate situturo haname diho. Ho debata nama kaholongi bangsom Israel najulu. Hodo nang debata nami nahot makkaholongi hami sahatu sadarion. Mauliate rohanami Tuhan ala bangsom dohami. Na disarihoko di parmuduho. Dia pulho. Atau ngale Tuhan las marohanami nuaeng makalason holong dohot apul-apul mi jalapakke mangulunami gabe sibuan las niroha nang apul-apul tunahumaliang mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Ditiki mare dehi tamanginang sian nomor 30 los disima tapasahat pelean paduahon dohot amplop na adong di acara tai simei di pelean paduahon ni manon tapasahat mare de mahita.
walang ama sudah di ayaton. Surah
hamu amanami dohot inanami saluhutna. Bongot mahita tu pelantikan Eporus. Marede mahita sian nomor 17 ayat sada. Hamu amang padita Dr. Victor Tinambunan MST. Nunga dipilit jala diputuson sino digodang HKBP 2024 hamu. Gabi Eporus HKBP periode 2024-2020. Namanukun maaw tu hamu. Naulo do hamu mangulahon ha Eporuson. So natar surat di aturan dohot peraturan HKBP. Naulo doau sai didongani asini rohani di batama au patupakon saluhu nai. Marhite-hite goar ni debata ama dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di parbadia hupabakit mahamu gabi Eporus HKBP periode 2024-2020 sai didongani jala di pargogoi Tuhan debata mahamu mangulahon ulaon na pinasahat na itu hamu. Amen. Hamu ale akadongan ruas ni Huria nungga di jolomunan waing nagabe Eporus ni Huriata nalau manguluhon Huria ni tuhata di sadok HKBP tu 4 tahun nanaing ro. Sai tatangyakon manasida asa margogo lau manguluhon Huriata mulai sadaryon sahat tu na marujung periode nasida muse. Amen. Marede mahitas yan nomor 17 ayat 2. Jai
Pardita Rickson Mangapul Hutahayan, Magister Teologi, nunga dipilit jala diputus so sinodi gudang HKBP 2024 tamu, nagabe Sekretaris Jenderal HKBP periode 2024-2020 lalu. Namanukum maau tuhamu, naulu dohamu mangulahon ulaon ni Sekretaris Jenderal, songon atar surat diaturat dohot peraturan HKBP. Naulu doau, sadidongani asini rohani di batama ahu patu pahon saluhut nai. Au eporus huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de bata ama, do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar di tod di perbadia. Hubabaki mahamu gabe Sekretaris Jenderal HKBP, periode 2024-2020 lalu. Sai didongani jala di pargogoi Tuhan debata mahamu. Mangulahon ulaon na pinasahak nai Tuhamu. Amin. Sai tatangyak komanasida asamar gugulau manguluhon hurian itu hata mulai sadarion sahat tuna marujung periode namuse. Mare de Mahita 720. Diputusan Sinode Godang HKBP 2024 tamu, nagabe Kepala Departemen Kononia HKBP periode 2024-2020 lalu. Namanuku maau Tuhamu, naulu dohamu mangulahon, ulaun ni Kepala Departemen Kononia HKBP, songona tersurat diaturat dohot peraturan HKBP. Naulu doau, sai didongani asini rohani de batama au patupahon saluhut nai. Au eporus huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia. Hubabaki mahamu gabi Kepala Departemen Kononia HKBP periode 2024-2020 lalu. Sai didongani jala di pargogoi Tuhan debata mahamu. Mangulahon ulaon na pinasahat na Tuhamu. Amin. Sai tatangyak komanasida asamar gugu lau manguluhon huriata mulai sadarion sahatu nama rujung periode nasida muse. Mari demahita ikon hobas mangurupi akka nagalei.
Hamu Padita Bernard Manik Magister Teologi nunga dipilit jala diputuson Sinode Gudang HKBP 2024 tamu gabe Kepala Departemen Marturia HKBP periode 2024-2020 lalu. Namanukum maau tuhamu naulu duhamu mangulahon ulaun ni Kepala Departemen Marturia HKBP songon natar surat diaturan dohot peraturan HKBP. Naolo doau sai dongannya sini rohan di patama au patu bahos saluhut nai. Au eporus huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de bata ama dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goar ni todi perbadia hubabakit mahamu gabe Kepala Departemen Marturia HKBP periode 2024-2020 lalu. Saya didongani jala dipergugui Tuhan de batama hamu mangulahon ulaon na pinasaha nai Tuhamu. Amen. Sai tatangyakom manasida asa margugu lau manguluhon huriatta mulai sadarion sahatuna marujung periodena muse. Amen. Mareda mahita Tuhan urupi maau saya jaga rohake. Padita Eldarton Simbolon, Doctor of Ministry, nunga dipilit jala diputuson Sinode Gudang HKBP 2024 tamu, nagabe Kepala Departemen Diakonia HKBP, periode 2024-2020 lalu. Namanukum mau Tuhamu, naulu duhamu, mangulahon ulaon ni Kepala Departemen Diakonia HKBP, songon natar surat diaturan dohot peraturan HKBP. Naolo doau, sai didongani asini rohani de batama au, patu pahon saluhut nai. Awe porus huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite guar ni de bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi perbadia. Hubabaki mahamu gabe Kepala Departemen Diakonia HKBP, periode 2024-2020 lalu. Sai didongani jala di pargugui Tuhan de batama hamu, mangulahon ulaon na pinasaha nai Tuhamu. Amen. Sai tatangyakom manasida asa margugu lau manguluhon huriata mulai sadarion sahatu na marujung periode na muse. Mared mahita tujulom o Tuhan sahat ma dirikon.
Tabegiba goar-goarnya ka Proses HKBP periode 2024-2020. Naparjolo Padita Amir Zaiton Sihite, Master Teologi. Napaduahon Padita Arthur MC Torus, STH MM. Napatuluhon Padita Bikway Simajutak MTH. Napaupato Padita Donald Syaturi MDIP. Napalimahon Padita Epsan Huta Barat MTH. Napaunopon Padita German Butar-Butar STH. Napapituho Padita Hardi B. Lubatobing MTH. Napawaluhon Padita Hasudungan Manalo Sarjana Teologi. Napasiahon Padita Henry Napitupulu MTH. Napasap M. Napasapulu Sadaho Padita Herbin Silaban MTH. Napasapulu Duaho Padita Hotler Lubatoruhan MM. Napasapulu Toluhon Padita Jahor Purba MTH. Napasapuluh Paton Padita Kamson Pasaribu MTH. Napasapuluh Limaho Padita Marganda Lubis STH MIKOM. Napasapuluh Onopon Padita Martin Manulang MTH MM. Napasapuluh Pituhon Padita Mauli Aritonang STH. Napasapuluh Aluhon Padita Nexon Simajutak MTH. Napasapuluh Siahon Padita Nixon Simajutak STH. Napa 20-hon Padita Oloan Nenggolan STH. Napa 20 sadahon Padita Rijoy Batubara STH MPDK. Napa 22-hon Padita Ridel Sihotan MTH. Napa 20 toluhon Padita Rintarori Siaturi MTH. Napa 24 ton Padita Robin Sahot Lumbang Gaul STH MM. Napa 25 hon Padita Sapur Manulang STH. Napa 20 honopon Padita Samuel Sitopul MTH MM. Napa 27 hon Padita Samuel TH Ambarita STH. Napa 20 aluhon Padita Sumihar Sinaga MTH Demin. Pada 20 siaho Padita Swandi Sinambela STH MPSI. Patuluh Padita Tonggo Sitompul MTH MM. Patuluh sadahon Padita Victor Singal Silalahi STH MM. Patuluh hon Padita Wisdo Sihombing MTH. Hamuaka Padita nami nunga dipilit jala diputuson sinode gudang HKBP 2024 tamu nagabe preses HKBP periode 2024-2020 lalu. Namanukum mau tuhamu nauludohamu mangulahon ulaon preses songona tersurat di aturan dohot peraturan HKBP. Au eporus huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia hubabakit mahamu gabe preses HKBP periode 2024-2020 lalu. Sai didongani jala dipargukui Tuhan debata mahamu. Mangulahon-ulahon na pinasahat na itu hamu. Amin. Dopako kamu ma ruas ni huriata. Hamu aliak kadongan ruas ni huria nunga di jolomunan waing nagabe preses ni huria ni tuhatta HKBP. Lau manguluhon hurian itu hatai di Ganduk Distrik HKBP 24 tahun nanang ro. Ali Tuhan, sai panggungui mana
lau manguluhon aka distrik di Hurian. Sai tatangyak komanasida asamargugo lau manguluhon Huriatta di Ganup distrik mulai sadarion sahat tuna marujung periode namuse. Mula Mahkamah Tenata Preses. Los marede mahita debata bait dongami lau mangula ulaumu. Atas GOR Sekretaris Jenderal Fujahau kami GOR ni Majelis Pekerja Sinode HKBP periode 2024-2020 na pinili di Sinode Distrik rapotnya kapartohonan suaksoni konferensi parupua dohot konferensi pemuda sada Padita Lunar Ciregar 2 Situa Robin Hood Sitijak Tolu Padita Obed Marbun Master of Divinity 4 Situa Doktorandus Nelson Siahan MM 5 Padita Martunas H Aritonang STH 6 Situa Martin Tanjung SE MM 7 Padita Fajar Lubis STH 8 Situa Doktorandus Walen Hutahayan MC Sia Padita Ramses Nadabdab MTH 10 Situa Wilton Rumapea 10 sada Padita Benaya P Sinaga MTH 12 Situa Junjungan Aritonang SPD 10 tolu Padita Nora Pajaitan STH 14 Situa Bicar Marbun 15 Padita Kamiden Sitanggang MDiv 16 Situa Insinyur Res Roberto Sinurat 17 Padita Nona Astika Siturus STH 10 Situa Roiman Pasaribu 10 sia Padita Ramses Manurung STH 20 Situa Insinyur Bonar Padde Sinaga 20 sada Padita Antoni Manurung STH 22 Situa Joshua Napitupulu 20 tolu Padita Gadda Sihobing MDiv 24 Situa Horasman Sigalingging 25 Padita Budianto Siaturi 26 Ebenezer Sitorus SE 27 Padita Rins Warjono Pasaribu MDiv 28 Situa Benni Samosir 20 sia Padita Daniel Sihobing SSI MM 30 Situa Dr. Ramot Siahaan 30 sada Padita Sabdu Z Tabunan MTH 32 Situa Jamiko Nababan 33
Padita Benny Bonaniaik Siagian SSI Teol, 34 Martin Pasaribu SH MH, 35 Padita Patuan Hotman Simatupang MTH, 36 Situa Tua Mardongan Napitupulu SH, 37 Padita Elisa Tambunan MTH, 38 Situa Evangelis Surung Sianipar, 30 Padita Yosua Ridar Hamonangan Tugatorop STH, 40 Situa Borobor Hehe Tua Pasaribu SPD MPD, 41 Padita Amos Golfrid Sinaga STH, 42 Situa Dr. Insinyur Nepos MT Pakpahan MM, 43 Padita Juniarman Butar-Butar MDiv, 44 Situa Joshua Hutauruk, 45 Padita Richard Marihot Siahaan MDiv, 46 Maringan Silaban SH, 47 Padita Erwin Rabbe MTH, 48 Situa Rajoki Purba, 40 Padita Benyamin Sibarani MDiv, 50 Situa Nelson Pajaitan, 51 Padita Liver Maruli Markus Silitonga STH, 52 Situa Insinyur Biddu Napitupulu, 53 Padita Pacur Sijabat STH, 54 Situa Giddo Munte SH, 55 Padita Elmun Rumahorbo Emin, 56 Situa Haposan Ritter Napitupulu, 57 Padita Rudianto Silalahi MTH, 50 Walu Situa Sarliman Sinaga, 50 Padita Hitler Bilmar Pajaitan STH, 60 Situa Justianus Sitanggang, 61 Padita Gerhard P. Sihombing MTH, 62 Sabam PP Manalu SE MAP, 63 Padita Chrysostomus Dolok Saribu STH, 64 Situa Albert Rumahorbo, 65 Guru Abdul Rahman Sitorus, 66 Bibelfrau Risma Sinaga STH MHum, 67 Doktoranda Sandra Sidaputar, 68 Cati Norimarna Hutasoid AMD Kep, 70 Yoel Rizky Sinaga SE, 70 Mei Lora Tri Octavia Manalu BED MPD. Sonima jinahahot tutonga-tongata ulate. Hamu akka manami nanami nunga dipilit jala diputuson Sinode Distrik HKBP 2024 tamu Nagabe Majelis Pekerja Sinode HKBP periode 2024-2020 lalu. Namanukum ma'au tuhamu naulu dohamu mangulahon ulaun ni Majelis Pekerja Sinode HKBP songon natar surat diaturan dohot peraturan HKBP au eporus huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de Bata Ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di perbadia kupabaki mahamu gabe Majelis Pekerja Sinode HKBP periode 2024-2020 lalu. Saya didongane jala dipergugui Tuhan de Bata mahamu mangulahon-ulahon na pinasahat na itu hamu. Amin. Dopako kamu ma amanginang ka ruas ni huriata. Hamu aliak kadongan ruas ni huria nunga di jolomuna nuaeng nagabe Majelis Pekerja Sinode di HKBP lau mangurupi uluan ni huriata pasauton haputusan di Sinode Gudang tu 4 tahun nanaeng ro. Ali Tuhan maulihate maliho ala di bab kitodo nagabi Majelis Pekerja di Huriam HKBP Mariti Sinode Distrik HKBP. Saya tatangyak komanasida asa margugu lau mangurupi uluan ni huriata pasauton haputusan di Sinode Gudang mulai sadarion sahat tuna marujung periode na muse. Ali Tuhan saya pergugui marakusum akka Majelis Pekerja Sinode lau
Amin. Hudul mahkamah amin dan amin. Nuaing masuk mahita tu kata-kata sambutan songon naung tarsurat di kertas acara tai hamu akamang inang adong tolu na mangalehon kata sambuta di tikion. Na parjolo tatangi homa kata sambutan sian Sekretaris Jenderal Keuskupan Barat Laut Gereja Lutheran Injili di Tanzania, Ima Amata Pendeta Dr. Elmerek M. Kigembe. Dang pola adong penerjemah alai bodo berengota terjemahan nit sambutan nasida di layar na ditampilhon anon. Alan i talehoma sambutan tu nasida marhite namar topak tangak kita. Your Excellency Opoi, the outgoing Ephorus, and your leadership team, Your Excellency Opoi, the new Ephorus, and the new leadership team, respected members of the Akabepe Synod, all church leaders, church members, Horace Madiita Saruhutna. For those who were not part of the synod, I would like to repeat a bit to introduce myself. My name is Elimereki Matungwa Kigembe. I am a pastor and the General Secretary of the Northwestern Diocese in the Evangelical Lutheran Church in Tanzania. I had a word of greetings during the synod, and I brought greetings from my church, and I registered a vote of thanks to Akabepe for the great engagement in the service of our Lord. Again today, I feel respected to be given this opportunity to bring greetings to church members in the entire Akabepe. And I thank you very much for so many things you are doing in church and the community for the glory of our God. Having moved in some parts of North Sumatra, I have realized that indeed Akabepe is Akabepe. I want to thank you so much. The church members in Tanzania and Africa are also engaged to witness to people so that they may all come to Jesus, like what you do. Now we have a lot of challenges, but just to mention a few, the challenge we have in Africa is the question of misleading theologies. This is what we are trying to address. And another challenge, it is from the young generation. The young generation which is in love with technology and which raises many questions about traditions of the church.
We need to accord them support as young people. Especially, we need to answer their question in Africa and also in Akabepe. I want to congratulate the Opui Eforus Dr. Robin Butabuta and your team, your leadership team. Serving until the end of your term is not a joke. Leadership is not a joke. So we are grateful to see that with your team, you have come to the end of your term. You have done a lot, and finally you have made it. We thank God for you. I have seen a lot of new projects that have realized that you are leaving the office at the point where people of God still need you. Indeed, this is a good exit. And we have to thank God for that. I think you have graduated now. With all your schools and certificates and no, you had not graduated. But today, you have graduated. You deserve a certificate of practical leadership and management. I request you to continue helping the new leaders when need arises, but not to interfere. My diocese was once led by the late Bishop Dr. Josiah Kibira, who was once a president of the Lutheran World Federation. In our office, we have a letter he was writing to a pastor who had retired, but he didn't like to see as if he is retired. He wanted to interfere all the time. Now Bishop Kibira wrote to him. It was very brief. He mentioned the name, Thomas. You have retired, accept that you are retired. That was the end of the letter. So we think you are not going to interrupt, but you are going to help them when need arises. As you all know, you are handing over the office, but not the calling and the ministry. We will continue to pray for you so that you enjoy life ahead of you and your family and others, especially members of the cabinet who are coming to an end of their term, so that they enjoy their new responsibilities, those who are continuing, and those who are going to other duties also enjoy what they are going to do. So may God bless you abundantly. I want also to congratulate the Opui New Eforus, Dr. Victor and your new team. I congratulate you so much. Serving as a General Secretary for you and being able to be re-elected as an Eforus is not a joke. I know the responsibility of the General Secretary. I have been a General Secretary for over 11 years. I don't think they will re-elect me in my church because I'm dealing with monitoring of day-to-day activities. So it shows that, Dr. Victor, you did a very good job. And for those who were re-elected for the next term, like my friend there, Dr. Snaga, and the General Secretary, you really have done a great job. So I congratulate you, and I'm sure you have made it.
But those who are completely new to the head office, like my friend, the former Princess of Jakarta, we welcome you in a very cold zone. When you become a leader, you move from a warm zone to a colder zone. Sometimes it is difficult to enjoy with your friends because of the duties that you have. So we welcome you and wish you God's blessings as you assume new responsibilities. We promise to accord you cooperation, and we will pray for you for the tasks that are ahead of you. Be courageous, take heart, do not forget to engage in our partnership. Please, the new Ephorus. Please, the new Ephorus. Do not forget to engage in partnership with Africa like it has already been started. We promise to pray for you. Now, last but not least, I want to express my sincere thanks again to you, the outgoing Ephorus, and your team for extending such a distinguished invitation to me. I have been able to attend the opening session of the Synod. I have given lectures to some seminaries. I have preached in one of Akabepe congregations, and I have been able to visit other UEM member churches. This has been a great opportunity for me. It has been a very significant exposure to me. Thank you so much for this. I have learned a lot from you, from Wakabepe, and from other UEM member churches, and I wish my colleagues in Africa could come and learn also from Wakabepe and the other UEM members. I want to also thank you, my brothers and sisters who have been concerned with my stay here. I remember a good job that has been done by Reverend Bernard Manik when I arrived in Jakarta. Thank you so much. And actually, I promised him when I arrived in Jakarta, I said, I will pray for you. And I'm glad that he is now in the cabinet. And then Reverend Tio, the candidate Pastor Joshua, the candidate Pastor Trewan, Reverend Mika Purba, thank you so much. Reverend Mikhail, thank you so much for a good work that you have done. I pray to God so that He may bless you abundantly. Finally, I want to welcome everybody in Tanzania. Thank you so much. Asante sana in Swahili, terima kasih. Nuaing tatangi homa sambutan sian Ephorus HKBP periode 2020-2024. Martopat tangan mahita tu opui Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Opui Ephorus Padita Dr. Victor Tinambunan na pinasangapan. Sekretaris Jenderal HKBP Padita Rickson Hutahayan na hinaholongan. Kepala Departemen Koinonia Padita Dr. Deonal Sinaga. Kepala Departemen Marturia Padita Bernard Manik. Songoni Manang Padita
Eldarton Simbolon, Kepala Departemen Diakonia, Sudi Preses, songonima nang saluhut ruas MPS periode 2024-1 2020 lalu na pinarsangapan. Di bagasan sambutan non loas hamuma au patujolohon pasahat hata hamulateon. Tu sude ruas nang partohonan ni HKBP. Songonima ka ale-ale ni HKBP di ganuk inganan. Mauliate di hamu sudi di holong muna di Tuhani. Napuna hurian HKBP. Dohot di haburjuan muna mangurupiau. Eporusta di periode 2020-2024. Na dipakai di bata patupak nauli na denggan di jala marhite HKBP. Songon naung hula porhon hami tu hamu saluhutna di sini di godang naim baru salpui. Dang tarbain hita mandungdung akan naung tardungdung hita moloso parsidoh tamu mandugduksa tapu jima debata sialani ini hamu akan ruas nang tokoh ruas narab dot hita manangyakon uluat tene baru di HKBP Piara Jawon songoni manang di sado inganan nama dohoti ulau non secara digital dohot naso madohoti sadope nuaingon sian nasa rohaku hupa saat mamoliat itu hamu amang na tua-tua inang na burju songoni manang sudi akan apa subulung remaja ala ditanya kok kamu doau ibagasan 4 tahun nasalpui patupa akka nabalga mambain HKBP boy madungdung na dumenggan ditikinan yang roon mangasawan goarni tu hatta dibahasan sebulan parpudion saya martangiang dodot inang jojot mardongan ilu-ilu ala songonima denggan ni rohamuna rap dohote purusta sekretaris jenderal ta aka kepala departemen ta nak sude presesta dot MPS mangulahon ulahon pajuun itu HKBP dakolan di Indonesia on di Portivion lam tarbarita do gowarni HKBP ala ni hasadota mangulahon aka natinggani napaduahon ucapan selamat pinasaan mahata selamat Tuhamu opuye purus nami amang sekretaris jenderal kadep preses dohot MPS na baru dilantik selamat madiamote ibaga sa tangiang do sa do HKBP mamuka dung hutongos surat pastoral asa ditiroi to dinirwata hita mamilit akan natahaposi akan tatangyakon patawon nirwata manguduti ulaw na dukduki tutikinan na ro marhiti sinu di godang na dibagasan na adong dinamika pemilihan alai huida takas mian di bagasan holong do hita salutna atik pe dang salut terpilit alai na ikon pilito tai terpilit saya utata do pardo pahamuna preses nami pardo pahamuna kadep nami pardo pahamuna sekretaris jenderal nami terlumubi pardo pahamuna OPI purus nami
songoni menang MPS naholong yami tatap sadok HKBP naung hutatap bahatan naung hutopot bahatan mian di bagasan las niroha do hita nuai ala di pasu di bata na taula salilingon gabe mar mulia gorni di bata las rohani ruas ni huriata hot mian di bagasan HKBP jala mangulahon na jinohon di bata siap kita khusus mate ope purus nami selamat madah senyumi ubereng noai ngobel ga sian senyum ni purus nanang boraton uduti ma senyum tuaka dongani sude nang tuaka ruasta termasuk ma tuaka dongata nasoma milit tamu termasuk ma tuaka dongata natakang dobe na di pamahani borus nuaing udu tia uma marmahane nasida una ngadong namago nanggosada na barpudima pesan sienau ala nunga tarida perbueni ulon nami aka uluan di periode nasalpui tona nami tuhamu sudia kadongan na naing manguluhon HKBP tujulu mengarade HKBP manomu-nomu Indonesia emas di tahap pertama songonomma pasatok kutuhamu perjulu halas sok kamu na dihapo situ hatamu maritia kadongan manguluhon huria naubalga di Asia Tenggarawan manguluhon huria Lutheran naubalga di Asia halas sok kamu ma asa tubuh energi positif di bagasa dirimu nak engkau memimpin gerakan Yesus melalui HKBP yang sangat dinanti-nantikan terus oleh seluruh HKBP, seluruh warganya, mulai dari yang paling mampu dari segi ekonomi sampai yang sangat kurang mampu dari segi ekonomi, mulai dari yang sangat kaya dalam hal rohani sampai kepada yang paling miskin di dalam rohaninya, mereka semua akan mendoakan halasoma iman parjulu napaduahon sigopma lakamuna. There is no time to wait. We have a lot of things to do. Macewahat si ulota. So nang tinoto pun di sunuri godang ima rencana strategis na macai uli na makarikoton energi positif kesatuan sesama kita semua. Kita sudah menetapkan juga tahapan-tahapan transformasi untuk memampukan seluruh HKBP menjadi berkat di dalam Indonesia maju tahun 2045. Siguk mamu mengalahkan. Molo dang tarbek kamu marlujung songon parlujung ni eborus tadi peru nasalpui. Unang masak kamu. Ay parbula yad doaw. Hamu adong lotong parbula. Marsiajar masiap parbula. Alay akana songona maol marhosa molo marika pato po unang lagayamu. Beta dongan enamu ma. Ay nunga di pasahat tuata Yesus tuhita ulaon manguluhon huria nahi naolongan nai anak mata nai. Siguk mamuda. Unangan non tangisau di bagas partangiang aku. Ala marleba-leba amu. Balik sama. Angkat tokku ngatangaku di bagas partangiang aku di jabu. Mamuji-muji dewata. Ala akka anggiki marsi tutu sigop mangulahon ulaon na pinasa ni tuata Yesus tuhita sa luuna na barbudima di bagasan panguluhonon adong pitu na mangyuton na parjolo tanggung jawab na balga di pasahat Tuhanmu na paduahon akuntabilitas
akuntabilitas dakolan di parepengon, alai di penggunaan waktu, pengorganisasian ulaon, dot akas nasing nai, akuntabel mahamu dapat dipercaya. Patuluhon, anggona patuluhonon, ngadong di sadok paditani HKBP Ima, pekerja keras dan pekerja berhikmat. Itu sebabnya HKBP ini semikian besarnya, karena seluruh kita sejak berdiri adalah partohonan dan warga yang bekerja keras. Itu sebabnya di seluruh bangsa kita ini warga HKBP dipakai untuk tugas-tugas yang sangat berat, karena kita adalah pekerja keras. Nah, bawa baton songon luteran kita, kepemimpinan adalah serving, pelayanan. Ia halak Kristen nina si Martin Luther Ima dang hatoban ni manangaha dok manangise ale orang yang bebas. Tetapi pada saat yang sama orang Kristen adalah hamba dari semua untuk melayani semua dalam kasih Yesus Kristus. Hobasi amu mate, serve the people of God. Ai molodung di hobasi hamu ruasta akan burjui lamburju mai mamelehon nasa nang pinalumehon libata tuibana tu debata si pakiota mangulahon ulaon ni uriai. Napalimahon leadership kepemimpinan Ima maju sudi parsidot jala mengikut sertakan semuanya mereka agar semuanya ikut berperan. Napaunopon Ima kepemimpinan adalah supporting fellow leaders, saling mendukung sesama pimpinan. Ido dia tidak kon epurus tahun. Jujur kami berbeda pendapat. Alai Holland adong haputusan. Uduk doi epurus tahun. Tu epurus nelilingi. Uduk. Jadi molodung marabot tamu diputuson. Iutonom hamuma keteladanan ni epuruson. Uduk tu epurus Robin. Hamupe molodung diputuson. Uduk mamu tu epurus tahun. Asalam tarapasu-pasu sadok HKBP jala parpudi Ima. Ia kepemimpinan adalah appreciating samet-met ni met na ulau ni dongani. You have to appreciate appreciate marite hata marite jalang-jalang perlu doh alai jalan-jalan nahu maksud daudo isian na pinikiran muna asa molo perlu ulosi asa pirto dina lasrohana ay dangarong natalului di Portibion asing ni makubasi tuatai parpudi situ tuate selamat bekerja tu sudah HKBP tu sudah dong aku partohonan mau kasih padita satu situ betahe molo adong hasalaku ate salpo kamuma sian rohamuna sotung mate dak maulan no mate molo dang diampuni hamu ate adong dodongan padita na lelekian mate ngakoma ala adong do pedingo imana adu seni donganna manang dusana tu donganna alai maritium mate pinasat permohonan ampunilah kesalahan-kesalahanku karena tidak ada orang di dunia ini yang tanpa kesalahan. Jala parpu di situ tuh ikut tatabokku do hasiakon dong aku pimpinan na so mangulu be parjolo padita Daniel taruli asi harap do inang Marta ati songoni manang padita Deborah Purada Sinaga do amang Simanjunta amat tanah songoni manang aka preses na so manguduti be join the group
ate join the group si partangiang nama hita manangyakon sa do AKBP di hohasian kodohonon do sonia tong naba ala di do bangsa Indonesia there is no a successful man without a very helpful wife. Tidak ada laki-laki yang sukses tanpa istri yang mendukung. Sebaliknya juga tidak ada istri yang sukses tanpa suami yang mendukung. Kasihan melatih dah. Ijo ni sado HKBP hudok tu ho. Lamposo maho ala lasroha. Nunga tumuau nuaing. Ala 10 tahun do uposo ho uposo sianau. Molo lamma tuau orui neng mede. Di pasu-pasu tu hatta ma itena dua. Dak pola tai dehon eddeing. Daot tong. Amang acara formal do. Ketiasian melatih dah di pasu-pasu tu hatta ma keluarga ta sudi, keluarga besar. Soni manang keluarga besar dong aku nasuma mulu be ala nunga tahu basi HKBP sadenggan-dengganna jala pakorona di sadok HKBP nunga Maria ia to dini ruas bersemangat untuk makobasi tuata Yesus Kristus marhite akar ruas ni huria salinari horasma dita saluna. Sambutan Naparpudi tatangi homasian Eporus HKBP periode 2024-2020 lalu tuopui Padita Dr. Victor Tinambunan MST Kupars. Diaka amanami, inanami, sudi, nahin hormatan, hina holonga di bagasan guarni tu hatai, horas meta saluhna. Paluasa muma kamanginang di patikian naulion pinasahat adong dua hal. Na parjulu di bagasan pujian tutu hatai sian nasarohakuma pasahaton apresiasi mauliate na parjulu tu opwi mamakai istilah ni Pak Gigambe naking outgoing Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar do sudia ka amanami nanami tong dison amang Dr. amang Padita Daniel Harahap do tinang suaksoni nang inang Deborah do amang Uno ala macetakas do di patuduhon opwi Dr. Robinson Butar-Butar keteladanan tiki rapak marhubes di Piara Jaon jala marhite kepemimpinan nasida na betul-betul berdedikasi jala memimpin dengan bijaksana hok dohame sian mulani periodion solid tetap kompak jala sudia ka keluarga pe sia bonana sa tujungna huati dakon mace deng gaddo kompak kami sudina 5 kamangkenan. Tidak terlepas dari kepemimpinan Opwe Porus yang betul-betul berhikmat di dogu-dogu tuhatai jala saliling periodion ala tongdo sekjen salilingon na mengelola keuangan komitmen ni pimpinan na 5 di bonani periodion ia pimpinan na 5 ikon zero corruption zero korupsi mauliate di kepemimpinan ni Opwe hok do pimpinan na 5 satu nuaing sian mulana nol korupsi do anggo pimpinan tanah 5 mulai digorang opong do opong boru jaka keluarga na patuduhon keteladanan. Laos mauliate situtuma jaka amanami dengan pimpinan di som di pergugetu hatta hita ala itong ma pinasahat apresiasi mula teni roha tuaka amat tainata uluan ni HKBP di Peruna Salpu di sordo amang Padita David Sibuya dotinang amang Padita Mori si Hoping do tinang inang Nyonya Padita Ramlan
di soni nang baru gultom, sok soni ma apresiasi tunata hormati amang Dr. Kigambe Nasian Tanzania. Apresiasi mau lihat ini roha tu aka amanami Bapak dua orang dari PGI wilayah Sumatera Utara, Pak Pendeta Ahmad Pinem dan Pendeta Hasibuan, sangat mengapresiasi kehadiran Bapak berdua. Suak songoni manang mau lihat dia kamata inata preses di periode nasalpu, na macai tak kastong ni hati dakon uli ni persauran kerjasama salilingon di pasu-pasu itu hatta maka maten nata preses.mpes di periode nasalpu. Macai arga dotong haroron ya kamate nata nasian yayasan HKBP nak pesuhuguari di sodo rektor amata nadua nasian siater Medan. Suak songonina aka ketua-ketua yayasan nadong di HKBP, pimpinan lembaga pendidikan teologi di sodo rapat dotita macai arga macainya lacon di hamulatehon. Muliate nang dia kamat nata narosia Jakarta di sodo nataolongi amang Dr. Effendi Muarasakti Simbulun doti nang buru tubing muliate gudang macai arga haroromuna amang di tengah-tengah suak songonina nang amang Nurdin Tapubulun doti nang muliate termasuk kru NTV mulai gudang amang di kolong Nero Hamuna di sodo nang maciarga haroroni inang situa Duma Pardede boru sitorus dot inang situa Susi Panjaitan himpunan Dharma Kasih mulai gudang sauti kamanginang heado di Paborhat Dharma Kasih adok sahalak beasiswa twistiti HKBP di sodo nasilen main jala mahasiswa tamak masih STT alai di jungna epurus masa darion boleh atema jalabu idui menginspirasi hita dak taboto mana dia penata patu panuang dia nata suan naulin waeng boido di luar jangkauata ahana masa tujulu alai unang marpacohota kita poli patupak kanulina denggan melihat di himpunan Dharma Kasih di Olong Nero Hamuna hadir di tengah-tengah Tong dosia Jakarta amang situa Ido Huta Barat, inang Sandra Sidabutar, muliate apresiasi setinggi-tinggina tuna mewakili pameretata, takut suak songoni nang akanang marhubes, Bupati di Akatikina Salpu amang lubat tubing di son, muliate amang di Kolong Nero Hamuna hadir, suak songoni manang Bupati Wakil Bupati terpilih, amang Dr. JTP Huta Barat do tamang Dene, muliate gudang macerga haronia kadamang di tengah-tengah ta. Muliate situtu dia ka manami nama kaholongi narosia Badung amang perjuangan pangaribuan amang Sirman Silitonga doh tulang nami si hotang nadau rosia Badung muliate situtu suaksoni manang sian Pekabbaru amang natua-tuai situa hawe hutahayan melate godang amang suaksoni yang amang si bolun natua-tuai ngawalu puluh pitu tahun alai di halau jahor damang hadir suak songoni manang amang Bonar Saragi do rombongan siap Pekabbaru akamata nasian Medan amang tulaku Sangga Bakara situa Bitak Panjaitan Sabah Manalu Romain Manalu Luminta Boru Manulang muliati amang inang sangat mengapresiasi Holong Nero Hamuna hadir di Obas Naulion suak songoni manang amang Sahat Simanjutak Presiden ni HKBP Fontana dohot inang situa Juli Marpaung dohot nasida marhubas nakik papungupilian melalui gudang macerga haroroni amang dot inang sian Amerika alani Holong Nero Hamuna tu HKBP on di pasu-pasu tu hatta pakoba semuna nang hurian itu hatta di Amerika Direktur APIS inang Christine Vargas mauliate suak songoni manang amang tigor siahahan dot Vera Fotoro di diro nasidan waing mauliate amang molo dibereng amang inang 4 tahun almanak HKBP marturut-turut nasida ma namang gobbar pimpinan na limay jala pangidua namang periode dope ulima rohani damang tong masyak kamera ni damang anon natual mana ni HKBP itu aka namang muliat emang di Holong Nero Hamuna suak songonima terutama tu perhalado ruas ni HKBP Piara Jaon muliat gudang di uli basamuna na mangaleon makubasi ngananon alai dohok matong ni apresiasi ni hamulatehon Tudai nak pangitubo di son. Boru si hotang.
ala sian hapugusun berjuang bahasa tu hatai mulai gudang 87 tahun manuai inang na tua di baborhat walu halak anak konna sian hapa itu ni alai mama sumasu tu hatta siapa inang aku buat tertujulah nak suhu guari kita manginang alai alanya kapartikian tuk sudi mahita na pungon naka na tua-tua nami nang naposo bulung na di gereja dot na mengikuti acaraon sai tuhatai mana mama losso sudi aka ulibasa kolong ni rohamuna na parpuli ma na paduahon palwasamu matonga manginang hupasatami pangiduan na parjulu sahali pangiduan tuhita saluhuna pimpinan HKBP amanami na namin pareses amanami na namin empes na baru pangiduan na kamanginang tung takas mahita saroha sa pikiran lau marhubas ditongani huriata HKBP tujulu asa nungaringgan hurion itu atau tujulu pe marhita pakaian itu hatta hita buido pe lebih dumenggan hurian itu hatta HKBP on napaduahon pangiduan tu kamanami na nami na dison doho na sipak kulingatan non akaruas ni hurian na dibasahot tu hatai ragam ni pasu-pasu ala hampir sudido bidang keahlian dititipot tu hatai tu akaruas ni HKBP hampir sudido bidang keahlian na adong dititipot tu hatai do tu akaruas ni huriata tungu lima rohamuna kamanginang isarana ia tung marpungu majuhamu nasa dokter ruas ni HKBP tujulu marhitena marpungu hamu sisadatahi hamu akaminak sude dokter nadong di HKBP on atik tungadong nabui pelehonom muna tutu hatai tu HKBP on isarana atik tung bui do ruas ni HKBP na dokter sude pajong jok sada rumah sakit ni Universitas HKBP Minister tujulu. Suaksoni manang tuak kamanami na namin aktif di praktisi hukum. Ia tung marpungu majuhamu amanginak sudi. Praktisi hukum ahli hukum ruas ni HKBP marpungu hamu. Atik tunggadong naboy pelehonom muna. Tuhurian itu hatawan. Ia sopa majuho fakultas hukum misalnya di Domensen manang mengurupi mengadvokasi nak penongadong nuaing badan advokasi alai ala di pasu-pasu tu hatta HKBP on huhilala molo sudi manang nasongo dia perumangna bui manupahi mamelihon no muli tu hatai suaksoni hamu kamanami na nami na dipercaya ke tu hatta songon eksekutif legislatif ia tunguli marohamu kamanginak sudi ruas ni HKBP na di eksekutif legislatif marpungu mahamu yang nangjo marsadani roha johamu dia do nabui pelehonom muna tutu hatai marhiti HKBP on asanggia misalna di sada tikki halehetan nanian boy dapat hibah APBN HKBP on ay dongatta di baribad dapat hibah do triliunan rupiah babolo subuhi sada 1,5 triliun batuk sa 4 triliun pia kamang inang hamuna na marhubas maperjuakon di eksekutif do legislatif asabui ay diulah HKBP do na pinatupan ni pamaretata di pendidikan na peduli tu akan na difabel akan na berkebutuhan khusus di kesehatan tangan ni pamaretta do nang huriah HKBP on wajar do manginang naktupahan ni pamaretta secara resmi sian APBN tu HKBP on tujulu ia tunggu lima rohamuna kamanginang pengusaha na terpasu-pasu di HKBP on ruas ni HKBP marsadaroha majuhamu manginak sude pengusaha ruas ni HKBP dia do nabui pelehonom muna tutu hatai marhiti HKBP on asabui tardung dukita HKBP nunga ulinu aing lamu umuli tujulu doho maka bidang nasing molo apala saroha sapi kira kita sudi parhalado do ruas ni HKBP na potensi na luar biasa di pasu-pasu tu hatta bui do pe tatapota HKBP na muli terutama generasi sekolah minggu remaja pemuda nuai ngasanggia gabi akka generasi na tangguh na sida muse jala na parpuri ala nunga do opui naking opui Dr. Robinson butar-butar nunga diputuson rensra kamanginang saurdo mahita sudi
Sada nama cerikot siani bohado asagabe jemaat na misioner mahita sudi. Asanggia molo 32% do penuaing aktif marminggu molo kompak sadaro hapta sudi parhalado ruasnya KBP. Di tahun 2025 nanengro molo saroha kita sudi. Nanggo apala 50% nian aktif marminggu ruas ni HKBP on. Alani molo hiana julu adong motot tabuan sadanari. Tunggu 5 rohatta manginang mangasahok tu hatai dakola buas sadanari alai boan sude mulak tu HKBP akana terdepar doa aka na terlalap naso marhuria molo saroha sapikira kita porsieru kita di pasu-pasu tu hatta. Jadi songoni maka manginang tanya ko kamu mahami na pinili ni sino di gudang mamorsan ulaw non asang giat margugu marbisuk jala hami pe na pinili ni sino di gudang pasti sepakat do hami na dison manangnya ko kamu sudi akamanami na nami parhalado do ruas ni HKBP di dia pe maringanan asa toktong di pasu-pasu tu hatai ganu pari horas mari hita saluna. Mari demahita tujulum o Tuhan tumar pada doa. Bagasan la siroha hita sadarion ala dunga tarpilit jala dibabakit akan aposo ni dibata nagabe perhubas di huriana HKBP na patut do hita manangakon nasida asa margugu mangulahon ulaon na pinansaha ni debata tu nasida jala lam marsangap guar ni debata marhite-hite pangulahon nasida. Borhak manasida makobasi ulaon di tonga-tonga ni huria songo padohan ni Kristus tuak kasisianna husuru dohamu songon biru-biru tu tonga-tonga ni akabadiat dibaheni patas mahamu marroha songon ulok huhut lidang marohamuna songon darapati alai pahatuk dohita manangakon nasida asamar gugu mangulahon ulaon napi nasaha nai. Ali Tuhan debata nunga dipilih jala disuruh hodo hami lau mamaritahon hatam tuliat portibion jol managale do hami alani pergugui mahami mangulahon ulaon na pinasaha mitu hami ganup marsada-sada. Oh
amanami na di banwa kijang hodo haroroan ni salhut sileho-leho na denggan doho nasa uli basa na mau diutus hupasahatami masian na nilihomi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na hutsus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasia kami pilihanom pati pulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite to dim asalam hutad dahami gudang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Say pinarbadia makuarmo, say ro maharajawmo, say saut malo maniroham di banwatongaon songon na di banwagijang, lehomatu hami sadarion hangoluan siapari, si sama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatama ho, disodakon Tuhan Debatama buhina tuho, jala yasima rohana midaho, didopakon Tuhan Debatama buhina tuho, jala dipasaor homa damena tutotim. Tapasonang majo di hudulata ganup hamuaka manginang satokin asa adong sesi foto na mangihuton songon nahu araho kami upangidohami amang inang padita boy majolo hudul tu inganan na muse asa adong piga-piga arahan sian panitia muse anon upangidohami madohot hormat tu pimpinan ni HKBP periode 2024-2020 lalu asa marpoto rap dohot inang padita daminna lubasiatar. Upangi dohami dohot hormat hudul jalasonang majohita muse di hudulata ganup. Susunan sesi foto na parjolo pimpinan baru dohot pimpinan na melantik na paduahon anon khusus holan pimpinan na baru na patuluhon anon pimpinan na baru rap dohot keluarga na paupaton anon pimpinan na baru dohot pimpinan periode na lama na palimahon pimpinan baru dohot pimpinan na liling rap dohot keluarga
Dungina mangihut pimpinan baru rap dohot sude pareses nai baru dilantik. Na parpudian non pimpinan nai baru rap dohot sude anggota MPS nai baru dilantik. Alani sonang majohita dihudulata hamu aka manginang asa boe tauduti ulota. Mangaradema dohot hormat pimpinan nai baru dohot padita nama lantik asa difoto sian jolo. Mangaradehian Amang boleh nanti foto-fotonya. Tapasonang dihudulata hamu aka manginang adong dopenon pengumuman taringot tu teknis makan siang. Jolo sidung ma sesi foto. Dohot hormat hupangi dohami khusus holan pimpinan nai baru. Mau lihat inang padita damina. Mangaradihiyama keluarga ni pimpinan nai baru. Masuk ma keluarga ni aka pimpinan nai baru dilantik. Mangaradehian pimpinan periode 2024 asara marfoto dohot pimpinan nai baru. Mohon kepada kameramen biar yang lain jangan bocor di kamera. Setelah ini pimpinan lama dengan pimpinan baru. Mohon kameramen beri arahan tanda. Dengan hormat kami panggil pimpinan periode lama dengan yang baru supaya berfoto. Opui Eporus Padita Dr. Robinson, Bapak Pendeta Daniel Harahap, Inang Pendeta Deborah Sinaga. Baik. Mohon kameramen bisa mundur supaya space-nya karena panjang dia. Biar semua kelihatan di kamera. Baik, sudah? Sudah semua? Baik. Namang ihut mohon izin amang inang, boleh hanya pimpinan lama dan pimpinan baru, Bapak Ibu keluarga boleh bergerak dulu sebentar. Ya, pimpinan lama dan pimpinan baru. Mohon Bapak Ibu yang lain tolong jangan ke depan dulu, sesi foto belum berakhir. Tanda tangan bersalaman boleh setelah ini. Mohon amang inang, masih sesi foto ini. Nanti sesi bersalaman, amang inang tolong supaya sesi foto segera selesai, mohon nanti bersalaman ya. Sesi berikutnya ini adalah pimpinan lama dengan pimpinan baru, mohon kameramen diarahkan. Ya, mohon yang lain jangan sampai ke depan dulu untuk bersalaman. Mangaredihiyama aka amanami inanami preses na baru dilantik, asarohian tujolo manang marbaris di sisi koridor bangku. Baik, amang inang preses boleh berdiri di belakang pimpinan sekarang. Ya. Baik, mohon izin amang inang pimpinan baru sekarang dengan semua preses baru. 2 baris kita buat amang inang preses ya. Di belakang ada 2 anak tangga, boleh diisi 16 dan 16. Iya. Amang inang preses mohon berbaris sebanyak 2 baris. 1 baris
16 orang, satu baris lagi di belakang 16 orang. Mohon Amang Inang Preses yang baru bisa mengatur barisannya 2 baris saja. Ya, ada 3 anak tangga ini jadi supaya pas di lantai pertama pimpinan, tangga kedua itu satu baris 16 orang, tangga ketiga atau paling atas 16 orang. Mohon teman-teman kameramen supaya space ini supaya jangan bocor fotonya, ya. Mohon diarahkan juga, dilihat mungkin susunannya biar kelihatan. Iya. Tolong diusahakan hitung 16 orang satu baris. Ya, 16 orang satu baris, jadi cukup 2 baris. Iya, cukup 2 baris supaya fotonya bisa estetis, ya, bisa terlihat rapi. Lihat senternya, oke, 16 orang satu baris. 16 orang baris terakhir, oke. Setelah ini, ibu-ibu pimpinan boleh bersiap ya. Sudah, Mikael kasih tanda ke saya. Iya, Amang Inang Preses yang di belakang, tolong mengambil posisi di antara preses yang di depannya, supaya kamera bisa terlihat. Kameramen boleh mundur 1 langkah ke belakang karena ini panjang supaya space-nya kelihatan. Amang Inang tolong bergeser, jangan menutupi kamera. Oke, kamera di depan. 3, 2, 1. Sekali lagi. 3, 2, 1. Tommy gimana, sudah beres? Kasih tanda ke saya. Sekali lagi. 1. Oke, Amang Inang, Nelson, yang di sana tolong disuruh mundur, kelihatan dia di kamera. Tolong dikasih mundur ya. Amang Inang, mohon kekondusifannya dijaga. Kita masih ada pengarahan dari seksi konsumsi. Amang boleh geser, Amang boleh geser. Sebentar. Oke, ibu-ibu pimpinan boleh silakan masuk. Sebentar, Amang Inang Preses tetap di sana. Ibu-ibu pimpinan silakan masuk. Ya, boleh standby ya supaya cepat kita lakukan sesi fotonya. Ibu-ibu pimpinan silakan masuk bersama preses semuanya. Oke, sekali lagi. Mohon Amang Inang jangan menghalangi kamera. Bang Tulus, boleh dibantu ini kena kamera agak mundur. Ya. Mikael yang di sana tolong disuruh mundur karena kena kamera. Ya, Nelson, ya, geser mundur di sana supaya sesi foto segera selesai. Setelah ini bersiap-siap seluruh anggota MPS, silakan standby di gang kursi ini. Mikael, tolong kasih jalur di sini supaya standby semua anggota MPS. 3, 2, Amang Inang tolong bergeser supaya kamera selesai. Ya, 3. Oke, Amang tolong mundur, 3, aduh, ini kalau begini nggak selesai-selesai nanti. Tommy silakan, 1, 2, 3, 3, 2, 1, Amang Inang Preses silakan mundur kembali ke tempat dari arah kiri, ya, supaya anggota MPS dari arah kanan pimpinan maju ke sini ambil posisi 3 baris. Ya. Amang Inang Preses yang baru boleh segera menuju Gedung Raja Pontas untuk makan siang. Nanti foto-foto bisa dilanjutkan di sana. Silakan anggota MPS yang baru dilantik mengambil tempat di depan. Baik, Amang Inang Preses, tolong dibantu jangan sampai melengkung. Anak tangga di depan ini ada 3, boleh diatur supaya menjadi 3 baris. Ya. Mikael tolong dibantu. Ya. Amang Inang anggota MPS, di belakang ini masih ada space, silakan ke belakang. Masih bisa kita maksimalkan di belakang supaya semua wajah terlihat di dalam foto. Amang Inang Preses silakan kembali ke tempat duduk masing-masing supaya sesi foto bisa segera kita selesaikan.